وسلم على روح الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده. Пайхамар деза дика салават дийшача, Къуръан аяташ дешача, мичча баса Дала вошта бена мел, عليه الصلاة والسلام. Даьла салам-моаршал хилда цунна, вай пайхамара, Мухьаммад пайхамара. Дала къайле гучайича вай Хьажин. Даьла Элчан дезал асхьабашта, Даьла Элчан зӀамагӀвошта, цӀенча овлияашта, тӀарикъат деш, меттала устазашта. Устаз даьнна цун дин ахӀлан. Даьла Элчан устаз Закар вай бусалба Муса ва. Цун тӀа царна сахьиге дуӀайга сахьтеш белаш пайхамар хьалаш. Цунна царна тӀа царна массанена деш долаш. Даьла Элчан устаз вай дехьалвоч пайхамар уммата бал. Расул Аллах вогриши хьагир меккал мал хьалта лури меккал из да цун кош. Бала аз бе вали хьалхотаз даржа мукке вали совваккха. Расул Аллах хьай шоттан бал ахиятан элчан устаз беркат уху иман. Цунга пайхамар уммата кош дехьа. Хьади, Башир, хьади. آمين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة Рамзан, да, сейчас, да, да. Рамзан, да, сейчас. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Да, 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 мисхаяни, да. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.